Alce łąki umajone, góry doliny zielone, w alcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. W alcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się nad nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl
módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Jazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapiony, módl się za nami. Pomoże niewierny, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchu, módl się za nami. Królowo proroku, za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i zastawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień, obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani.
pojednaj synowi swojemu nas polecaj swojemu synowi nas oddawaj o Pani Dzisiaj już piąty dzień naszej modlitwy z Marią w intencjach rodzin, parafii, całego Kościoła, z biskupami i papieżem Franciszkiem, ale też każdego z nas osobiście. Przygotowujemy się do beatyfikacji kardynała Stefana Wyszyńskiego i przypominamy sobie jego nauczanie, by z jego pomocą stawać się jeszcze bardziej solą ziemi i światłem świata. Wiemy, bo on często nam o tym przypominał, że Maryja, Matka Kościoła i Królowa Polski chce nam w tym pomóc. Arcybiskup Wojciech Polak w okolicznościowym liście pasterskim przypomniał nam wielką troskę swojego poprzednika na stolicy Przymasowskiej w Gnieźnie o nieustanne zwiastowanie wiernym dobrej nowiny. W tym widział on jedno z najważniejszych swoich zadań jako biskupa i pasterza. Jego życie dowodzi, dodaje arcybiskup Polak, że możliwe jest zachowanie właściwej równowagi pomiędzy tym, co się głosi, a codziennością. Był wierny temu, co przyrzekł w dniu ingresu. Idę przepowiadać wam Chrystusa ukrzyżowanego. Słowa te urzeczywistniały się bardzo szybko, kiedy doświadczył tułaczki i więzienia. Pozbawiono go możliwości spełnienia biskupiej posługi, zabroniono bezpośrednich kontaktów z kapłanami i wiernymi jego dwóch archidiecezji. Odizolowano go od świata, tak jakby był największym zbrodniarzem i przestępcą. Ale także po uwolnieniu, niemal przez wszystkie lata prymasowskiej posługi, spotykał się ze strony ówczesnej komunistycznej władzy z upokorzeniami, oskarżeniami o zdradę ojczyzny, o współpracę z obcymi mocarstwami. Stał się w ten sposób świadkiem Chrystusa ukrzyżowanego i przykładem wytrwałego znoszenia każdych cierpień. Dlatego po latach u schyłku swojego życia mógł otwarcie wyznać. Z wielu rzeczy musiałem zrezygnować, ale jednego nie mogłem się wyrzec. Odwagi, męstwa i gotowości na każdą ofiarę, której Pan Bóg ode mnie zażąda. I wiecie, że zażądał wiele. Sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński pokazuje nam, że droga do świętości i doskonałości prowadzi przez krzyż i ofiarę życia. Wymaga trudu, poświęcenia i odwagi w wyznawaniu wiary. W litanii loretańskiej nazywamy Maryję Panną Wierną, wieżą z kości słoniowej, wspomożeniem wiernych, ale też królową męczenników i królową wyznawców. Módlmy się więc dzisiaj o odwagę i męstwo. Prośmy też o to, abyśmy na wzór kardynała Wyszyńskiego stawali się świadkami Chrystusa ukrzyżowanego. Amen. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam,
jestem przy Tobie, pamiętaj.